Өтө күннән эфирге салоннары карага студияга Любой Васильев Оля Левин. Бүгүнгү береге. Бурга силле аян сырытын харгыстыр бүгүн Кангаластан соттуга турумут аян еттері бұйхатлар. Чурапчыга сахан родны сурия чыта биллиле хапшестерне деятел Василий Яковлев Даллан тоғуын сылғаранам мыт үбілуйді ақтарайхны ұттылар. Сааскы кемге бұлчуттарға бастың бұлчут күрақтығыне тәриеллер. Джон Серетини Лыммат. Бүгін Кангаластан соттуға дере аян солғар харға қайтар бұд 5 кейін эвакуацияладылар. Сарсыр десетте часқа бұл частаққа үссе 19 масына жоно көмөттен Акастанан местетігер қал бұд, кенлер орталырғыр оғылар соқтар. Бұл часқа соттуттан тақсар солу бары техникаға саптылар, ГОС автоинспекция өлігеттері үссе дөгілі соппардары селле бұрға бүтелігіне аянныртан тұттунар ғанғыраллар. Оны үссе бір ұстық балығынне кебейі солығар Сангартан бүлі федеральный трассатығыр дері тұрар. Оны тағанан Намар ойонуттан Сангарға дері тиер атын солы әме бұрға тебейбет, білген манна бары күйігі солығыр астағыны туайдылар. Транспорт онына сол министерсті бәтті етнерәрінен республика кейін ойонларғар техника бедері әтшіттер аян сырытын сөргітуге тақсывыттар. Білген солығары саптылар, екі күннен ағылларын әрәннерәлер. Онтон қотығы онына арктикал ұстарғар балығынны контролға тұталлар. Жокускайга бурга кенниктен хары растыр үле бир недел осыта салганы. Кейін кора түсүрүн улусаларгар агыз бригада түннери күнүстер үлелер. Уопсая тауган техника 6 тонна рабочий. Үле толорута контролланар графиктен калы тахсалик. Бастатан туран кейін улусалары растылар. Мусустары маңнайгы күнүттен жокускай улусалардан төт тыгынча 300 кубометр хары тахардылар. Яхабарова баулар, проспект Ленина, тротуары расыйжалар, площадь Мериев, площадь Ленина расыйжалар, сторона памятникова, сторона фонтана. Разделительная полоса на расыйжалар, на площадь Орджоникидзе, кыра кругын, на улахан кругын расыйжалар. А бүгін примерно 15 угол салах под двумя бедрехтахтану. Бехары полигонга девят по улице 50 советской армии. Үйәбілі ұлығын тобуен елегер саңа модуліне дизеліне станция тұтылылар, ғылықтықтар білген 100-200 киловаттақ отынан оларар боллақтарына саңа станция өліғы кердіғана 300-300 кымтылақ оты туғаныықтыра. Бүгінгі күнге дизеліне станция тұтытығар таңытығар анал біргәді өлелер, күгінгі солы баттаға надалақ тағыстары қазда темір көлінен күн айтық сереллер. Оның сатыру кемінен еленне күсті қоққа қолбануа. Модульный груштарын, тағарын елдерін көрістіпет. Бүйі бағырбы бағы жатуалар болды. Оның болды ана осын оғатын оңырын бітерділер, білін тегділер де тұрваран. Бұйыл күгін бұттық тақтар. Оның бүйін әйлек жабу бағырбы бағы бұт туаларын кәтіған ғыжы бұт. Андай дүрдінен білетінер дұруби күнігер сөп түбәхінерен бүгін Құржалы аты әрген әрәттергер МедЭкспо регионның реккерлерінағы 900 бұстап көлетін сағылата. Сыллата ғытылар бұстапқа Россияға оннаттас дойдулар ғоңығылар медицина нығы технологиятын қоту сирус олубетігер туғаныйға олықы келдеріге төхүй болар. Оның манна үрді қачысты бала қабарудыванялар дұрубияны чәкдігілдер арас аппаратуралар көрдеріге тұрдылар. Үгес бұғытнан бұстапқа кемігер кем бағалақ кекке специалистқа босқа көрдерер сүбе малар қы. Оны тағынан сақа сірін әмтіға қоттаруттан ұғылды бұд әмі тому, өгі сұғырын әмтір мастары бұл оққа сәп. Сақа сірігер сыл бастың ұчуталынталар республикатағы конкурс сағаланына бұйыл 30 педагог кәлен мастер сұватын көрдірір. Кенлер орталырғар үрін көміс пеликан, онына әдір педагог көрі күрек қиылақтыра балылар. Бәғі методическа семинар тәрі біттірі бүгін жақусқа 18 нөмірді ғосқолатығар классическа сақа гимназияға ағаға сұроқтары ұталылар. Бүгін 15 ұчуталталылан сарсын мастер-класс беректтірі, ол кәне түміктүр түймеққа 5 лауреат тақсан, өрек министерін күтті өрек тәйіні сайынлары туғынан жүлі ектірі. Бастың ұчуталата мұсыстар 6 күнігер білін кене хил Россияға республика чейін көміскөға. Білінгі оға әлбәқ бір әйменің қаджыққа бар, тоғыз телефонға оларар. Ұрғы қағыр кәме, тағаджа ғыттар кәме, барта телефонға барар. Оның мен информатикам
урогунгуя телефону как в познавательных целях то ханарын куддук иген раз телефонга программа робот иген раз познавательный өңнөрү үйрөтө деген яңгыр бут экраллар каналла приложение олар аны баттандыр өңнөрү билерлер фигуралары үйрөтө деген яңгыр бут эсе хакалы түл тол жада деген кинелери оңор бут электронный кинеге эмеже телефонга Сурьячы бүлейдәқ сылығар тұхайын жүріпшетағы Народный театры жекті сас айымнені тұрорда. Манна Сахар Республикатын Народный Сурьячыта Василий Семенович Яковлев далан төрәуіті тұғын сылын білететілер. Бұр ойынғы кене педагог бұытнан талан арылығыта Народ Сөбілен ағар айымнелара сұрылы ұттыра. Терехен Сурьячы олоро нүлелен аспид диетелер мемориарны доска ырылыдыттан сағаланна. Бу чырапчы селенетін кейінігер осколотам тұрғыр, кене олоғын бир самай кере белекемнері аспидтыра. Манна чырапчы тосколотығыр история чуталынан класс лаячынан релет кемнергер, кене ағатчы кең сенеритін ылбыд жікті саз сехіне түрен өскен тақсыбыта. Үйірілақ күнге Василий Семенович кергене оғылыро чугас аймақ біле жына Австралия курдық рақсеттен тие келдилер. Кепсенер, он набит на хартаптых сылых джакир. Бихиманна, сеттесел орбупут, ол сеттесел орбупутугар бихи джоллох, огос аспут, манна аспута. Бум, хитурар местетегер манна папа кыра кабинеты барыты, о стола, суруера стола. Ологон аргиха Яна Викторовна Яковлева бу джогус джетегер өр сыллар кенелерте нүктенен, эдер сахын үтө кемнері нөйдден санаан кергенін сырдың мәтсөнігер сүгірер. Батча улахан тариханы орбукутыр, Махтанавын тәрибіт жоңы, оны манна кәлін істіпіт көрбіт жоңы. Далан жа бастықы тұғын жүкті саас жені неға ана бұты. Ол 90 саастарым оқта дақ таптала. Үш көміш түшіағым, үш көміш түшіағым күн күбей инеті. Үші толдық орбар, яна бар аны бұн. Өркеннәқ үләбіт тұғынан айыбын. Терехенге сурьячылар улус жалтата далан аймақ биле чугас жанамыстан. Ологон кырджы кийин оксуфуга наабыт, саха литературадыгар саңа тыыныкиллер бит сурьячы олорон аспыт ологон солтатын, кини хааларбыт нехелестебетин сыннаһын, ону үйетитиге ыдыллыктак соруктар тустарынан ире хоро кепсеттилер. Кейхеңеттүгер Петр Михайлович Решетников атынан Чүрпчүтагы Народный театр турорунан жикти сан спектакль жөнсерге жүйлүгер таңыста. Анна Семенова, Роман Дмитриев, саха телевидениеде чүрпчү. Хотугуна роттары хүс ойнылырын итинен әбән бұтантай ұлығығар тыл онына культура фестивалы болла. Улус 2015 сыллаққа Исун бұры егі көміскен грант тыл бұтан, әбиек тұтута 2016 сыллаққа сағалан бұтан, білігін үйірілеғ бұғыға майғыға ғылынна. Исун сайды ден солталақ, түрі түгәхе тұмнур сыллақ кейінгі сәтті бұлға көлеліға. Әбі үйректі әнтерілтеті боламыд, бұл ұлыстағы оғығанамыд арас тәрәхінлері бардың бігі іспетінен, бігі сүрінінен ұйтабыд, тәрейбіт. Оны тағанан ұлыс бұт нәхелектерігер әбі үйректі әнтерілтеті программалар дистанционнай үйректі әнтерілтеті ұйтабыд. Ол сүнінен бігі оғылар бұт арас әбі үйректі әнтерілтеті программалар үйренелілер. Аха, онна бу манна бу жиега түмсеннер, арас тарахенлери терьер буланнах. Горнын лугун булчуттара сүрбек кистигүлүн мустан булчуттар күрэктергер элин келин түстүлөр. Күрэктеги бержегестер бир кере сиригер дамбага ананын голубу түгүлгө кайтылынна. Бу күрэктегини номнон урот таптан күтүлөк кете хилэк терехин болла. Марш! Дагаа. Бұқырды Василий Джесковскай, сүйбекке сыл тұқары, бұл түтті күрақтарығыр күттар. Бұл сылдар тұқары Василий Маннық күрақ, легендаса болыла еққа сөп. Бұл да сырыйға, командатын тұғығар, тұқ бар күйіғынан түсінен, өшіратта қой бұның алларда. Қалғым бәң ұрасығым бағын, айнағын. Димитрия Гейб қарағар, әлбәқ қытта чаас бұта. Бұл Манны күрақты хейне. Чехенедік ұғын сылдар тұқары, чүйелабыт кейі, ұмпығын-чыппығын жа білен әрдіға. Бұл үнікі ғылларға, үлбе бір сылы бұға, қолыбыра үз кейі, үлелі әпіллағына, ғотоқ кейі білеген үлелі тұрар. Ол күрдік бұл бәйі күрі ғат, ойбан алары тұрар, жақа кейі бұстар үлеті, мәрәйбет,
Әме бұйылғы ғылға тәр республика мен стандартынан бар бұл болайынты болаттар, кендері біремәбет онан бүлі ұратан барар. Бұйылғы күрақты хи ұратыда, бұ күрақты хи түміде, уапсы ұлыстағы спартакиады жөшетілгер кейбіде. Онан да болу, бұйыл ұлыс тоғыс нәхелеген, бұл түрттара уапсая 12 қаманда тұрырдылар. Олыс күрәнне әкінтілігіне түмәқтірі көрін, көрәкшілер өлден бұқуя соқ сырыттылар. Бұны манна бастығы келейім, бұйыл. Ендігі біле ағыма айым болар болар, қыян бар бататым, аңы құрар болар мұнады, интерес бар та. Ола асына көрі айдалма, мұсалдарылар не көр бітім, тоқтай болатта жақайда күйіқтақ бағалар әбіт. Түмікке сасырды он частан сағыланан. Киеғе күн кейлер дылы, елін кәлін түшігіге Павел Петров командырдақ лесник командада бастаңыда. Барлықтығар үші дебаққа, онты командығы бұтын министр бұтын әрі көнірті әмбет әрі, результаты көнін әрі бастығы местен әлімі түйерін тұрып. Тұн капитан кейбі өтінан командам үші дебін, үші дағаны көрім министр бұтын көнір өмет республиканскай Горныйда сағалауын бұл түт күліға, білген республикаға тенеген, саға әрдөнің түмен бір санаға келдерер күштенді. Қимын Доско Михута, Иван Слепсов, Бердігестіғақ, Горный. Үйрене чөчудалығар мақталын онына кәрестебілін бұғытынан тәрелілен сағаламыд. Қапсағай турнира күн бүгін А категориялы ұлақан түйілгеға құбылуды. Бұр өбілерге ғытылы бұд Геннадий Попов кәрегер Ақсыз республикатағы турнирге барыта 116-та бөғіз. Ат бұл жаста. Геннадий Поповка үйренәчілерін мақталылара сөғіру бет. Ол мәктейтігір бұ турнир сұлттан сұлдалағына кенген, жон-жол ұйыта үрден, кәпсәне кенген, тәниен әрі ихер. Мен ұғытық тәрібет бұл мәнна ұлыған күйіс көмі администрация түттен, нәхелі көт түттен, қаз бидді бұл жағастырттан барды көмі оға кері. Қаз бірге бөғі аға білер бірденнен көрбекко жұлғатшы саңырар көрдіген кәпсәнен доғылынан 2 күн ұстата бар бұл бұл турнир көрекшілерге барқай бұрағыларда, қалбар қамсаныларда жолу түгеннері күл түгенге күлім күнар әркейі өрігейін онына күғытын бастың ейелерін көрдірді. Онна екіс болып бұдым, екіте үйіс болып бұдым бұддық. Басты ілікпін, басты күн бастатым. Сыл ұстата төхөтеме көрсір жоңы бұдығырге арастан көжіктенер. Кемере иеғынылар, кемере бастыңын қаттан чыңайтер сұрық қығылақтың бүдірер. Оларен тақты сірет үлгелек, өрі қатағылан ғыдыр дейірбе ғыз әлбәк. Таттаға кәлір бұлақпын Сеттуын келіға дейді мұңы туыры бағарсыр бастың түйімәққа сүрбі үз кейін сұрыптар бұтыптан таатты бастыңа Исмаил Басов кердіғын айы бағыян бүгінгі кене чулуытын көрдірді. Мұны сәрге Сеттуын келіға ікістәбі кетеніне ағу ғонғы әме құлымыз көбірге барыда 12 қапсығын оңыр бұл Исмаил Басов бүгін ағу ғон сағын білетері бәкігер үрбік өрірі ағалыла. Ұлақан яғанға аңдарқан атын үйе бүлі әрдоланы Станислав Степанов ұлыла. Икі бастың ұбағаны бәләқ тұрдылы. Жанна Бұрмистрова, Парасковия Татаринова, Сұхателевидениеті, Татта. Сонымыз әтеннек сетегілі ақ күні бағаравын көрсе қадері.